Таштып пилтірі аалдағы хумартхы тас 30 чыл тур салған полған. Анда Илбек Ада чаада чат халған 100-ке чағын кізінің ады пазылған. Пу тусха читіре ол илееде идіглен парған. Ағаа хоза хыйын чӧрібіскен. Чирге тӱс парарынаң хорғыс полыбысхан. Ис аал чӧбі чоннаң чӧптезіп, наа хумартхы тас турғызыбызарға чарадығ алыбысхан. Ахча чыыр киректе Таштып пилтірі чуртағҷыларының пос устаныс пірігізі чапчаң хайыныбысхан. Ахча піс чахсы чыып алғабыс. 80 муң уже кізілер ле пир салған. Ещё пирербіс тіп чоохтапчалар. Паза аалдаң сыххан кізілерзер обращаться полғабыс, ниме, чоох сурынғабыс. Ол даа кізілер піди орта халбааннар, ниме, полызарға сірен ахча ысчалар. Пу кӱннерде иргі хумартхы тас орнында пӱдіріг тоғыстары пасталыбысты. Аны Ис аал чӧбінің тоғынҷылары толдырча. Олар пу киректі чахсы пілчелер. Халғанҷы чылларда аал чӧбінде Ис, Сафрон паза Сарығлар аалларында хумартхы тастар турғызыл парған. Пазағы чылда Ис пилтіріндегізі наачылалар. Таштып пилтіріндегі тастың кӧрімі хайдағ поларын аал чуртағҷылары интернетте кӧріп таап алғаннар. Анда Илбек Ада чаада чат халған паза чаадаң айланып, ибде ӱреен чааҷыларның прай 160 кізінің аттары пазылар. Может быть, пірее кізі иртір салдыбыс, анаң кізілер киліп кӧрзе, позының кізілерін таппазалар, піссер сельский советсер алдыра или Марина Геннадьевназар киліп, піске пиріп, піс анаң хоза списоктар итіп, пазох плита заказывать полып, оларды хоза ит салабыс. Чаа араласчыларының аттарын пічікке кирер тілег істезіг тоғызын Надежда Тарбастаева апарған. Ол кӧп чыллар библиотекада тоғынған, амды тынағда. Ағаа улуғ частығ кізілернең тоғазарға, Асхыстағы чаа комиссариадының архивінзер айланарға киліскен. Иргі хумартхы таста полған пічікке кӧп наа ат хозылар. Минің анда тайабым Сандыков Михаил Егорович пазылых, ол Украинада 44 чылда, ниме, без вести пропал. А соонаң табыл парған ол, и минің оолғым читі класс ӱгренче, ағаа хындығ, ол, аның ол, не, хайди тигі, аннаңар пасхан пілер хайдағ-да, ол хындығ прямо хығырча, и сурапча прямо, хайди ол чаада чат халған. Иргі хумартхы таснаң хости олғаннарға ойнаҷаң орын пӱдірілген. Че ол ідӧк наачылирға чит парған полған. Аны сайирға киліскен. Амды олған площадказы пасха чирде турғызылар. 8 майда Таштып пилтірінде наачылалған хумартхы тас пайрам кибірли азылар. Аны ибіре ағастар одыртылар, чыл сай чахайахтар ӧскірілер.